Aina tua nipi pen sawt kisa mahmah maw. Nipi king tung ni ngak la bang hang hiam cih leh Pasian phat nuam hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah tunin eite pen Pasian bia lo thei lo a om ngiatte hi ve. Amen. Halleluiah. Ni 7 zong sawt a sate hi ve. Israel-te ni 40 sung Mosi om loh kala a milim biak pen a biak man lo bek a, a ianga biakpiakna bangzah lunggulh cih pen Topan, Topa piak lungsim, kha lungsim hi ei. Tua hi ciangah tuni i pawlpi zong tua zah hong panpih Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Kikhop i cih pen nidang inah i gamah Kawlgam om lai inah nai 10 kipan ding cih leh 11 kipan mawk hi ve. 10 le lang kipat baih pen le Kawlgam nai kizang cin hi khawng tunte zong hi ve. A hiang Topa i pawlpi thupha hong pen nai 2 kipan ding pen nai 1 le la kikim hi mai. Seh thum suah seh nih kitung hi. Hih zah a pen a lawp biakpiak biakinn ka muh tam lo. Tu-in bel a om phial zong inah, nidang bang Nashville ahi zong inah, Nashville ahi zong inah, mundang ahi zong inah, biakpiak pen nai 2 a kicih leh nai 3 hi lel in ci ci inah ki-awlmawh lo ve. Nai 2 khawng inn khawng pan kithawi, lawmte kipan ta mai lo dia cih tawh kipai in, tun pen tua zah Israel ten biakpiakna a lunggulh zah in i pawlpi biakpiakna a lunggulhsak Topan minthanna ngah ta hen. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Topan biakpiak nopna thupha hong pia ahih manin tua Topa tungah lungdamna i ko hi. Phatna nopsakna hong pia ahih man nakpi i lungdam hi. Lam khawng nai 1 le lang khawng i lam hanga pen a kinui zo veve. Nidangin nai 1 lam in hat kisa mahmah ve. Tun nai 1 le lang i lam hanga pen tom kisa lai ve. Tua hi ciang lam khawng a sawt le zong hun di huai het lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phatna pen nasia taka a uang semsem in a kalsuan ding tate i hi hi. Topan lemsak le zong sunkhua a kikhawm zo dingte hi mawk i ve. Sunkhua a lam zo dingte hi mawk i ve. Tua manin ah mailamah zong biakpiak nopsakna ken thu ka nget tak ciangin Topa aw phatna le biakpiakna a nuamsa dingin thupha hong pia ci den hi ngei. Kei mahmah zong mi thu ka ngetsak le zong tua hi lian ei ve. Tua tung bang siate ko thunget hong vak in a sawm a khat receipt-te hawm in kei bang ka Lai Siangtho sim sau mahmah in kei simkhakna ten thei din nei ve ua. Ka kamlim mahmah ei ve. Ka Lai Siangtho kamlim mahmah ei ve. A iang pawlkhatte diana a bel sau sau zong sa ding. Ahi zongin ah Pasian thu lim i sak theih nadinga thu ngen in ah tukum bang pen bang ngen hiam ka hiam cih leh Topa aw, sawm ah khat teng khat a pia zo dingin hihte thupha hong piaksak in ci kai ve. Topan thupha hong pia ta hen. Na up ngam leh nang pia kha ding hi teh. Sawm ah khat teng khat pen teng 10 nei dih hi in ah tua teng 10 pen Topan pia nuam peuh le maw a piang thei hi ei. Sai neite piang thei lua, ni khatin 5000 khawng o. Bangzah percent teih hong laksak zongin ah a kisai lo ahi zong i gen khit leh amau za kik le zong maisak in la, Nu Vung Teute bang amau vanleng kuan a a susi sai uh pen ni khat a nidang 5000 val khawng ahi. Kha khat a check a sante teng 1 le 20,000, teng 1 le 50,000 ngah hi. A tatente a dawh khitte 70,000 le 80,000 cian thei ve. Kum khat a million a suak hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei ngiat ei. Topan sem thei ngiat ei. Up ngam ding kisam ei. Halleluiah. Ken up ngam. Hun khat teh kuan pia ding thei lo. Mi khat tung pan sawm a khat kum khat teng khat luang thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topa hong sem ta hen. Topa hong sem ngiat ta hen. Topa in an blessing thupha nei hi. Khansauna zong nei hi. Nopsakna zong nei hi. Lei thupha zong Topan nei hi. Van thupha zong Topan nei hi. A sep theih loh khat zong om lo hi. A teng mahmah Sarah zong Topan gaisak mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Kum 90. Kum 90 Sarah in ta nei mawk ahi. Tulai kum 90 namte haksa. David in Kote cidam le ung kum 80 hi thei ci lai. David in kum 80 hi thei a cih zawh nungah kum 10 phato lai kum 90 tua khitteh Sarah Topan ta a pia hi. Topan sem thei luai manin a la lamdang Topan i pawlpi sung tungsak ta hen. Topa hauhna Topa i pawlpi sung zeksak ngiat ta hen. Topa hauhna in i pawlpi ing tuam ta hen. Topan khansauna in i pawlpi ing zem ta hen. Tu zingsang lai ka at a, bang hanga tua ka sermon ding a tawpna lam tua at masa ka hiam cileh part nihna. Sumpi don mah a, ei lo kei sermon mah sumpi ing kidong ding ahih maninah i lungsimah veina om a, Topan hong sepsak nuam a le khaici tuh un ci-a kong at masak ahi hi. Tua pen dente gen nawn lo ding hi. A hanginah Pasian in khaici tuh theih nadingin ni le khate bawl a, i thubulphuh mah bangin a hun a om lai-a i tuh pen hoih a, a hun a beite a i tuh hanginah lap nawn lo hi. Laituiten tukin tukum guah in tuk lap lo cih khat paunak nei ven maw? Tua hi ciangah i sumdon a lap dingah kong at ahih maninah tua bel tuni sermon ah pa nawn kei henla i gensa ta henla i khupna ding zong hi tua. Tua ahih manin tua hong at ka hi hi ci tua hong gen nuam ing. Tunin biakpiakna le phatna nuam a sa a tate Topan thupha hong pia ta hen. Mailam nuamsa semsem ding hiang. Biakinn ngai semsem ding hiang. A hoih zaw biakinn Topan hong pia lai ding hi. Mun hoih zaw, mun limci zaw, a nai zaw, a lian zaw tutna zong a pai, i paina a nuam zaw. Amen. I pulpit zong a sau zaw, a kahlei zong a hoih zaw. Na khempeuh Topan tukum a hoih zaw hong pia ding hi. Nakpi tak lungdam khol ing. Ka mitkha bang a luai dandan liang hi. Tua hi ciang lawm mahmah ing. Nite hong Topan hong lawpsak hi. Topa thu tawh nite i muh cianginah ngaklah hiang. Topa hoihna tawh khate i et ciangin hoihsa hiang. Topa hoihna tawh Topa ompihna ding hi cih i mit in i suai a i lungsim mitkha in kha mit tawh i et cianginah ni le khate kingaklah zungzung hi. Ni le khate in tong dawn hi. Topa bawlsa hi cinah nakpi tak i lungdam mahmah hi. Hong pai ding hunte in hong nawngkaisak lo hi. Lan bang ci, phamawh ka sa kei ci lo hia hunte nite? Bang hang? A neipa hanginah, a neipa hanginah lau lo ci lian. Ei hang hi lo maw? Ei pil hang hi lo, ei siam hang hi lo. A neipa hanginah i ma, i masuante, i mai, i mate, i maingatte ka lau kei hi ci laphuakpa laphuak hi. Tua dinginah tunin eite Topan hong ompih ngiat ta hen. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Tua dingin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Tua dingin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Tua dingin Jesu min tawh thupha kong pia ngiat hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam hang. Nuam mahmah hang ei. Tuni pen thuthak khat inah, dena cih dan inah, Topan i pawlpi sungah zan inah papi thak le nupi thak hong guan inah nakpi tak kei ka angtang hi. A diakdiakin Khaino le Maman pen i pawlpi ah khangno ah a hih theih tawp suah inah hong pauan inah, biakpiaknate zong hanciam, nasep zong hanciam, kikhop zong hanciam inah, ei mit muh in ci le hang hilhhilh, Pasian phatna le biakpiaknate hilhhilh a kul lo ding nupa thak i neih manin a angtang mahmah hi ci. Tunin pawlpi takin ah hi la tan lungdamna kong ko hi. Tua bang danin mailam zong piang lai dingin thungetna nei hi hang ei. Ko in thunget siaten kong vakna uh a zong tua mah in no lunggulh loh ahi phial zongin, na lunggulh ahi zongin ah nungakte tangvalte a ding zong thu ngetsak hi ung cih zong gen nuam ing. Tua ciangin tuni pen i zak a bal le Pa Deih Sangte zong company khat hong hong leuleu ahi man nakpi tak angtang a ngei. Topa nakpi tak thupha hong piaksak hen. Sawma khat tampi i cihte hong kua ding kigen thei lo. A sem le a umte tung a tung ding hi mawk ahi ve. I up kei le bel tung lo ngeu ding hi. Ei a ding i lak le tung hi mawk ahi ve. Cidamna khong lak ngeungeu ding. Amen. Nidang in ah dollar a cih pen mite lau un lau dawh un a cih lai in ah kuaman a dollar dawh ding a bang hiam a dollar ci a kithei nai lo ve, a dollar mahmah zong. Dollar cih pen ken gen ngei ve aw. Nidang in ah battery tawh cassette a kihon lai in ah tape i cihte, datkhe a kithun loh ma-in ah bethi tawh kizom a, tua bethi a kangte tungah, bethi tungah a kang tawh dawla cih ki-at ahi ve. Daw cih pen nupi a cihna hi in Kawl lai-in ah, la a cih pen hong pai a cihna hi in, kei nupi hong pai cih a khia e maw. Nupi hong pai cih khia e. Tua lai min dawla na dawhdawh e maw, khan a semte in ah dawla dawhdawhsak e. A dawh ngam teng in dawh takpi ahi ve. A thu in haihuai mahmah maw. Tua lai a dawh dawla pen tua ei ip sungah hi mawk ahi ve, tua na khiat ahi ve. Tua lai khan a semte i thu ngetnget a dawhdawh pen tu nang ken ahi la a zang hi mawk e. Topa na sem le maw haksa sa het lo hi ei. Topa sep ding bek kisam hi ei. Ei ni sep sawm le bel haksa mahmah zong uphuai lo. Hai vai lua, leitung vai lua kici ci. A leitung vai lua hi lo lua. A up ngam huai zaw hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah, i gen nop in ah Topa i pawlpi sungah, snow fruit maw, snow fruit a nei inn thum bang beh hong koih ta maw. Pa Gente, Pa Siansiamte, Pa Deihsangte, tuni Pa Gente khat hon bei a. Aw, hi kei maw. Tua hi-in ah mailam ah zong no maw, hong etsak ding hi ung, company paisian ding hi ta hi teh. Nakpi tak thu ngen leng maw, snow fruit i zak ngei loh khat tun a kinei beh hi mawk e. Mailam ah zak ngei loh khat a lunggulhte in tung, tung veve ding hi ei. Tung mahmah ding. Tua ahih manin ah pawlpi le Pasian a it a tate hangin ah nakpi tak lungdam hi. I pawlpi Topa'n thupha hong pia hi, hong lamsang hi cih tuni-in pulak khia ing. Mawtaw thak zong mai kal sung mu lai ding. Mawtaw i pawlpi sung kinei ding, mawtaw thakthak kinei ding. Na phal vua le gospel zong paisak un na mawtawte uh zong. I mawtawte hoih mahmah in inn sungah lu, i lu suksuksak ding zong hoih tuan lo e maw, pammaih lua e maw. Mel hoih pipi lu susu cih zong kilawm lo e maw. Nidang in ah en nungak mah mel hoih ten dai. Bang a, dai zong a leng lo ding sa liang e maw. Ai na, nungak mel hoih bang te bel. A lai sai. Dai leng ngei kei inteh ci a kingaihsun ahi ve. Na hau zaw thei lai maw. A tua ta tan zong a. Aia, i muhna tua e maw. Tua i ciah i na hoihte, halleluiah. I mawtaw hoihte, inn hoihte pen Topa a ding zang ding hiam. Pasian siamte ka mangngilh thei lo. Thak ta ping lei tak ciah inn va thu ngen siate ka pai vua le. Ka lai sai no hi, hi maw na mawtaw zat uh. Kei a hi maw na zat ding uh. A datsi zong zan a dim ka thun hi na thun vet kei un. Ci mawtaw thak ta. Pickup te e maw. A lian tungah ka tuan vua le bel ko teng bel. Kol hemhem kai vua sia teng. Tua lawm bel kiphulphul e maw. Ka lawmte bel phei lam bel thei pian ahi ciang a. Hong phulphul e. Tua ka tuan uh te bel hong nuam peuhmah e. Tua hi maw kai ve. Mi hoih pipi pen kikhawm lua om lo ding. Amen. Halleluiah. Eite pen biakinn tawh kilawm mahmah te ve. Tua hi ciang a mawtaw thak mu ding hiang cih tua teng thu masa hi. I gen khia lam le mai sau lala tuni la, lo. Lai Siangtho sim pen Thukhun Thak lam pan kong pan ding a, a hang in ah kei i conclusion pen tawh a tawp ding ahih manin ah tua dungzui in tawm khat ka Lai Siangtho sangkah lai ua system taka gen kihilh tawh kisai nong pai ding hi. Lai Siangtho mun thum i sim ding a, James a lian 1 a neu 27, Late a lian 68, tang 5, Late tang 10 le tang 6, Late nambat 68 tang 5, Jeremiah a lian 49 tang 10 le tang 1. I thulu bel tagah nipi ahih manin tagah nipi hi pah hi. Thulu pen a kiguangsa hi. Tua ahih manin ah i vekin ah na na ngai un la, ken hong sim ning. I Lai Siangtho a version kibang kei le kituak lo thei ei teh. Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah huhin kemin leitung siatnate tawh kisawhkha loin siangtho takin omna ahi hi. Siangtho takin kepbitna ahi hi. Late 68, Late 68, tang 5-na. Late nambat 68 tang 5-na ah, pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen ama omna siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Pa nei lote pa le meigong numeite a huhpa pen ama omna siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Jeremiah, Jeremiah. Kahneh Jeremiah hi. Pasian a ding a kapkap. Tam a lo lo. Kah lai cih pen ei pau in ah, tam lawh la, nupi tam lote i cih la hi zaw a. A lian 49, a neu 11na ah, a takah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amaute ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. A takah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amau ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Ki-apna nei ning in, tua khit teh nuamtakin tu ni. Topa Pasian aw, tuni-in ah nipi khapi bawlin, ni suaksak zelin, tumsak zelin, nangmah biakpiak hun ding zong nipi hong ngahsak zel Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in ko siamna hang le ko kikepsia hatna hang le kote nekphatna hang le takphatna hang tawh biakinn a pai a, cidam a a lut ka hi kei uh a, nangmah hoihna ngiau le nangmah kepna tawh khang loin ka lungtangte uh hoihtak kisa-in hong khanglosakin biakinn hong tunsak a, cidamna hong pia Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Topa, tu laitakin leitungah a bei thei ngei lo ding takah meigong cih om a, hi ta mah leh Topa Pasian, tuate a panpih dingin nang a kigingsa na om a, nang tangin a sem a bawl ding zong na tate na sawl hi cih ka mu uh hi. Tunin tua khempeuh tunin nangman hih lai pan hong ko, hong hilhsak, hong pulak-khiatsak in ci-in ka mu, ka kam, ka lungsim khempeuh thau nilhin Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Khut bengin ah Topa pahtawi in ah khut tu ziahziah ni. Halleluiah. I dam hia? Halleluiah. Tunin online pan za khempeuh ahi zongin ah a ngai lai ding le a ngai khempeuh Topan hih thu hangin ah hong hopih in, hong nosuaksak in, hong thakhauhsak ta hen cih a masa in hong pulak nuam ing. Ka gen thu pen pawlpi hih lai-ah kikhawm bek a ding hi lo ding ahih manin ah a huampi in ah a gen nuam hing cih tua khatna gen nuam ing. Ahih leh khat ka khensuk a, tagah hihna nam thum khatna, a nihna tagah hun, Mangpau in tagah hihna nam thum i cih pen ko sang ka kah lai-in what, where, koi lai-ah, when, bang hun, why, how cih. Hih teng tawh sermon hih kei a leh, a ki-ong lo e ve. A vek a pa kei zong a maw, what, why, when bek hi ding cih dan ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah hih tawh an kalsuan ing. Khatna tagah hihna nam thum, what is tagah maw ci. Tagah hun, tagah i cih bang hun teng hiam ci. Tuate tagahte huh man a thupha bangci huh ding, how to help. Maw, tuate a tawpna conclusion. Tagahte masuan ding. Lai Siangtho sungah kigelh ciangin tagah le meigong ci-in ki-at tawntung a, ahi zongin ah i genkhak le zong hi in, i genkhak kei le zong ahi lo. Hi henla i gen thuahkhak le zong a kilawm mah hi inteh cih nong sansak ding uh tua hong gen nuam ing. Khatna ah tagah hihna nam thum sung pan nambat khatna ka ciaptehna ah pa le nu ci diam aw, nu le pa a nei lo ngiat a tagah om e. Nu lah dam nawn lo, pa lah dam nawn lo ci a tagah om siseh e. Nu in lah sihsan bai, pa in lah sihsan bai ci a a tagah sitset om a, tua pen tagah mah kici. Tuate pen tagah le meigong in huam kha lo hi. A hangin a meigong om lo tua sungah. A pagong zong om tuan lo. Amau tek. A nihna ah pa tawh maw, nu tawh maw, tagah khawm cih om ahi ve. A pa om lo ahih manin a nu tawh dam in ah tua zong tagah mah hi ve. Tua ahih manin tua pen tagah le meigong kici. A pa a si baih, a nu tawh dam. Tua ahih kei leh zong a nu si baih in a pa tawh meigong in ah tua pen leitungah haksa sak pen uh hi tua zong. Bang hang hiam cih leh nu in a nu siat baih ciangin pasalte pen pagong hi a, pasalte in a zi a sihte pen samhiat san ci mawk hi. Ahi na, i deih loh pen thu a kituah teh a zi a sih nak leh a lawmpa bel a zing a thai ah sam mah hiat pah, dat mei tawi. Ahi na, dat mei ci siang, khualam ah dat mei torch light. Ei ci, ci kei bang te la bang cia le la ka bang i la. Tua khua zin ciang a dat mei tawi te hi ei. Tua na cih pen uh ei ve. Khuadak pah lian. A kum en lo. A mel zong ki en lo. Ama muh pen nungak hi mawk ei ve. Tua hi ciang khangluite in mei lo, tagah veve nu, nu tawh tagah hoih zaw hi ci liang ei. No papite pawl hong sukha baihmah ei tua bel. A si di veve hi leh pa si zaw hen a ci dan hi maw. Khangluite paunak maw. A yang si kei ni ei tua bel. Khangluite maw, a sisate paunak ei ve. A nu deih loh pen hong nusia baih leh a pasal in ah zikik nei ahih cianga, tua a zikik a neih teh, a zikik in pen tua a zi masa tawh a ta pen a khoi ciang a ta zah it thei lo ahih cianga nu tawh tagah hoih zaw hi ci ahi ve khangluite in maw. Tua ahih manin ah tagah i cih ah zong a nihna ah nu maw, nu nusiat hangna hang maw, pa nusiat baihna hang maw, hanga tagah hi a, khat zawzaw tawh omkhawm hi. A thumna ah nu le pa kikhen a tate tagahsak hi mawk ahi ve. Tua pen ngaihsut huai mahmah. Tua ahih man zan in ah i kiciam ve. Ahi ma, ahi na. Zan i kiciamna bang teek kut muai kut dong ci liang a, siampi nasempa nangawn zong teek kut muai kut dong hi la ci kheukheu ken phawk mahmah e. Zing cia ka sermon ni zia lawmpan piahpiah ve a ci kei ve. Siam ai kelen maw. Teek kut muai kut dong a sihna om kei le kikhen kei hen a cih tua hi ei. Hebru Lai Siangtho sung nupa thu hoihtak ngaihsun unla, limtakin thupi ngaihsun un a cih ciangin, a hoih penpen zi zong unla, a pha penpen pasal nei un a cihna zong hi tuan lo ahi ve. Leitungah maw, a hoih penpen, a pha penpen na zonzon le val ding. Hi ngeu ei, lauhuai mahmah ei, val mawk ding cih pen. Mi val hi ta ei. Leitungah hoih penpen kuamah om lo. Nupa zong i kilem lohna kilemsak le ei thu hi ziau. Amen. Kumpi khawng tawh zong kisai lo. Siate tawh zong kisai lo. Ei kilem to ziau leng man lel. I kilem nop kei la kilem lo hi ziau. A hoih ci om lo. Pasalte bang thu nong, tangval pawl bang thu nong hete zi hoih ka deih ci. Hi, zumhuai lel ce ka lungsim kin ce. Tangval hoih hi kei le bang pasal mi nungak hoihte zaw tangval hoih lo bang deih tuan ding. Maw, ahi na. Sia Jem Pau Pu in bang, a zi in bang gen hiam ci. Thu ka nget teh, teek hoih kai ding thu ka ngen ci se ve. Zani a zom laitak kibang liang hang. En mo hoih bek ngen e. Mo hoih na nget sangin nang teek hoih lecin a hoih tuak e. Nungakte in mo hoih dingin thu ngen unla, nupite in, papite in teek hoih ding thu ngen hi. Tangvalte in mak hoih ding thu ngen vo. Mak hoih lo vanglak bel buaihuai mahmah ci ei, ka sungpa na dong leu sin. A man thuak mahmah e, a yang tua ama makte bel hoih mahmah ci bil lai ve. Mak cih pen i sanggamte pasalte mak hi maw, a tua dong gen leng ama gen diam lo ei te maw. Tua i ciangah hih lai-ah maw, nupa thu limtak ngaihsun a ci nuam ka hi ve. Nu le, elo, ei nupa kitotna hangin kikhen peuhmah leng i tate tagah hi maw. Ei hangin bang hang a tate tagahsak ding? A si lah hi lo hang a. Cih pen nakpi takin tuni-in ah a kiteng lai nupate ahi zongin ah, a kiteng lai ding nungak le tangvalte ahi zongin ah thupi ngaihsut un a ci hi ngei. Tua hi mah le zong tua kihta a zi neih sawm lo, pasal neih sawm lo cih pen America ah pawlkhat om mawk hi ve. Tua bel Paunak Lai Siangtho a zi mu zote na hoih mu hi ci ciang cikmah na hoih mu ngei lo. Tua zong hoih tuan lo. Pasian thupha a nial, Pasian kamciam a langpan. Tua hi cianga a hoih kizonzon kul lo. Pasian a zahtak kizong ding. Aina, Pasian zahtak tuak peuh le hang kilemlem lel hi ei. Khat a heh a khut a van le khat heh loin khut khel ziau ding. Halleluiah. Halleluiah. Nupa vai bel haksa lo lua. Haksa din ngaihsun leng bel ei thu hi lel. Lumna khat a lumkhawm, puan a lian mahmah zawng, a nawl khat a lang khat tuak ngat leng zong kingah. Aina, kilungngat dingin i tulai king size te la gol ta buangin. I America te zong bang ci hiam, king size pipi bawl de da hiam. Amau la ta, a tute tawh luppih lo, maw a tate la luppih lo, a kiangah tua baby seat i ci pen bang a le tawh, a clip tawh maw, koih ding, tate luppih lo ding hi maw. Orientation no thei ding hi ve, ken tampi orientation pai pia. A nawi piak ding a naupai te ken hi sawm, ei, ei, khawl deuh uh hi, cia ken ka hi tam peuh mai maw, ka paipih tam, ka paipih tam e maw. Ken bel hi lo e maw. A khuai men paipih cia maw, tua bang om ai ve. A tua tate luppih lo ding bang hang a king size bawl de dan nei va ci nuam kai ve. Company te thei om level hoih tak kikuppih nuam kai ve. Nih bek lupna di lam khat pha in a cih peuhmah ve kikal ah khat veivei kihal ding hi cih zong amau mukhol hinte cih. Ahi zongin ah ka gen nopin a thumna pen ko khong nong sak khong mawkmawk ding. I gen cia ei khong bulbul lo ding maw no. No na kibul lel ding. Tua ahih manin ah a thumna pen nu le pa kikhen leng i masuan ah i tate tagah hi mawk ahih manin ah nu le pa a kikhen kha nam vua le kiho kik un la, kiho kik tangtang ding hiam. I kingaihna pen ei kam tawh kiho hi mah in ah kiteng kik a i tate tagah sak lo ding hiam cih a gen nuam hi. Hih pen Pasian in zong deih lo. Kuamah, amau kikhen gen that a kuaman khen kei hen ci ngaungau a bang hanga hih bang om ding cih pen ka ngaihsut teh. Hih pen mi a mawhsak hi lo. Ei pawlpi cih bang hi tuan lo. Leitung bup a ka zak dek ka deih hi. Tua ahih manin ah tagah sak lo ding hiam. I zi tak mei mawk meigong sak lo ding a, i pasal mawk meigong sak lo ding a, i ta pente pen koi lai-ah om zaw ding, nu kiangah pai zel, pa kiangah pai zel cih America dan pen hoih vek lo. Ut le kikhen cih dan hong thukimna lai cih khong Topa'n deih lo. Thukim lo ding. Thukim lo, kikhenna thukim lohna lai min thuhthuh ding hi zen hi baw. Aina, a kitelna tua. Kikhen lo, kikhen nading thukim lohna. Maw, kikhenna thukim lohna lai min thuhthuh ding. Kikhenna thukimna lai thuh ngei lo ding. Tua pen Pasian deih. A hangin na tate tagah, i tate tagah. Khatna, a nihna ah tagah hun, one, bang hun teng. Hih pen Sia Khup in deih tak gen zel in thupi sa ing ei. Kei zong tuate tel sa ning ei. Amah tagah i ciang aman tagah thu a gente aman tel mahmah in. A hangin bang hiam cih leh aman zi i neih, pasal i neih teh i tagah hun bei a, a cihcih maw. Nidangin tagah hi in tun a tagah hun bei. a beisak thei Topa na sem hi. Tua hi ciang tagahte taktak a innsung khanglui lai-a maw, tagahte in ah nusel kici in ah a sin uh ciang haksa sa luai ciang nusel nei peuhmah in, pasal nei baih in ah, zi nei baih in ah, a nusel le a pa in ah inn tuansan baih a, hun lopipi pasal nei in ah, hun lopipi in ah zi nei a, innpi lopi suang hi. A ut man hi lo hi. Nuntak haksa hi. Tua hi ciang tua dinmun a sin tampi tak khanglui lai om hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah pen bang hun ah bei hiam cih leh pasal i neih ni, zi i neih ni in ah bei hi. 15 pasal nei na hih leh na tagah hun, kum 15 a zi nei, pasal nei na hih leh tua ni in ah na tagah hun bei a, kum 16 a zi nei na hih leh tua ni in ah tagah hun bei ta hi cih pen ei le ei in i ciapteh ding. Khangthakte in zong i theih ding tua a kigen nuam hi. Tua pen Sia Khup in hong tentan hong pia ciang hong hilhhilh zel in ah nak zak mahmah ding hi a. Tua hi ciang a 15 khawng a pasal nei khan om vual hi teng lakah nupi sa papi sate zum lo in gen lel sin vuang ding velvel lel sin vua. Ken la thei gige nong din nop lo a maw. Hong tel mahmah kei aw. Phamawh lo. Tua banah pasal i neih hak a zi i neih hak le zong bang a om hiam cih leh America ciaptehna ah kum 18 ah mekhia thei ci mawk ahi ve. 18 ah lungsim picing ta hi. A sia a pha man khentel thei ta hi. Muanhuai hi. Muanhuai hi, na muanhuai hi cih khat lam lo hia? I muanhuai mah hiam 18 cing in ah ci ngaihsut dih ei, tun 18 tung siah khempeuh leng nang khah ing ei. Kei 18 cing ta ci leng buk za bek ka lei thei ta tham aw. No lai Mangpau thei in khuh khuh in na kum en leng zong hih buk za zong lei thei nai lo khuh khuh lai ci khat om ve maw. Kingaihsun sin ua. Ahi na, 18 i cin teh muanhuai ding cihna ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ahi na, khangnote 18 i cin khawng hi ciang a game khawng kimawlmawl dingin, carton khawng suaisuai dingin a cih dan ngah nawn lo. Ngah nawn lo. Pil ding, teitang ding, mit zong sangsak ding, bang sem ding ka hiam. Company khawng i sep leh zong hoihtak sem dingin a manager te, supervisor te a kisuan tak ciang a, hihte bang dinmun e tung maw? Kei zong hih mun ka tung thei ta maw ci a ngaihsun ta ding e. 18 cingin nute thoh photphot khawng, pate photphot khawng om leh bang ci ding. No mi phong ta ding e, amen. Halleluiah. Khut beng ziazia bek ni ei thuak lo. A laisa hi ei. Takah tawh kituak thei zong in maw tua bel a gen ni mai ing ei. Hong pusuak hi ei. Topa lemsa ci ni ei. Tua i ciang a takah hun i cih pen ciaptehna a om liat lo hangin ah 18 ciangin ah lungsim picing ta, nu dinmun pa dinmun cing ta, zi zong nei thei ta. Tua mah zong nei thei lo e zi bel. Na kingaih nak uh a le 17 le 17 khawng kiteng le uh cin zong tu mu baih dih hi lo. Da Pa Khup tu sawm le bang zeta Pa Khup nei tu 12 hi mawk. Ei sang neu zaw in tu 12 nei ta. Na se lua hi ven. A sawt lo tu sawn mu de maw yang. Kei Mali ah pai kai ve. Sa Nuam Cingte innkuan tawh ka kizaih leh a tate nungak dih hi mawk e. Tua hi ve. Hampha mahmah. Hei, leitungah zong maw, no zong sawtpipi nungak hi nan kei un la, sawtpipi tangval vah kei maw. Sorry peuhmah hi tua bel. Tua hi na, a nihna tagah hun pen tua ciang kawlbawl ni. A thumna tagahte hun man, tagahte huh man, huh manna thupha. Leitungah tagah sayan la dih hi leng tagah masa penpen kua hi ding cih na um ua le? Tagah masa penpen kua? Aw, hi mai di ci a um mah bang tua tagah a pa, Adam in pa nei lo ci leng maw? Eva in zong pa nei lo. A yang a nak gu pan piang ci te bel. Adam bangin pa a neih lam Lai Siangtho ah kibawl, om lo, amah Topa bawl ngiat hi. Adam, upa lamten ci photphot a te nial ngam kei ni na. Upa pipi gen pen kinialsak le lem lo de te. Aw, i lai lai su. Ei teng kinial khop cing se le. Zenda khat zong man zo kei leng kilawm siang e. Amah ni khat sunga lian ahi cianga 18 bel hi lai lo de ve, tua Pasian huam om ni a ni khat phapan ahi ciang maw. Cih dan. Hi na, tua ahi cianga, Adam te, Eva te, ahi zong kua ahi zong ina, leitungah pen, Lai Siangtho sungah tagah bei ding, bei lo ding cih kigen nai lo ve. Tua ciang a om ding hi mawk. Tua lakah maw, a tagah kha na om leh khasiatna le dahna ngaihsun kei un la. Tagah lo i hih khak zenzen leh, a hi lai, tagah lote hamphatna i theih ding kisam hi. Tagah lo a Topa nong koih lungdam ing cih Topa tawh lungdam ko thei ding hi ve. Tete nu le pa zong maw lungdam ko huai hi. Na pa in na nu no a piankhiat bek mah leh bang cih dih. Ut leng ut kei lecin tagah hi veivei ding hi maw. Pupa ngeina zong maw numei deih bang a lai. Van deih loh. Paih ngei numei deih loh. Hawlkhiat ngei ci maw. Paih ciahsak ngei. Mak ngeina. Tam se le numeite za. A zam in uh. Tua zah dong a om e. Tua cianga Topa Jesu kiangah Mosi, Farisai ten thu dongin, Mosi thukham ah numei deih loh laipi a ciahsak hi lo hiam, ci a gen ciangin ah Topa Jesu in phal vet lo e. Tua kammalte a kigen hi Lai Siangtho. Jesu hun taktak ciang maw numeite na zau lian mahmah e. Halleluiah. Khutbeng maw numeite khutbeng mahmah sin ua. Na zau lian mahmah e. Ngeih bet bo e. Tua hi cianga nu le pa si kei henla kimal leh zong ei tagah hi. A yang i theih dingin ah deih loh thu hi in ah piang hen cihna hi lo a, nu le pa bangzah thupisak ding hiam cih pen tate a sih hang nu le pa tagah kici ngei lo hi. Ta a sih hang maw, a yang nu le pa ding nusia le tate kihamsia mahmah. Deih loh pen a kituak hi zia. Tua hi ciah tuni bangci dana huh leng hampha thupha hiam cih ciangin ah khatna, ei a tagah lo limlim ahi zongin ah, a tagahte limlim ahi zongin mi khempeuh in tagah a om ciangin thupi takin bawl hen ci mawk hi. Topa Jesu in Paikhiatna Lai Siangtho sungah Mosi kiangah zong tua na gen mawk hi. Tua hi ciangah tunin maw, tagah na muh uh ciangin hehpih ding hi ve. Amen. Aina, aina, i paunak zong hoih lo ve. Tagah lubawk kici mawk hi. Nu thuhilh lo, pa thuhilh lo ven a hai mah ke ci mawk hi. Nu thuhilh lo, pa thuhilh lo, a hilh ding om lo ahih manin ah, a hai pen hehpih huai hi cih ding hi tai ve. Ei a khangah. Amen. Halleluiah. A hehpih thei dingin Topan eite thupha hong pia ta hen. A tagah nawn ngiat lo ding Topan i pawlpi thupha hong pia ta hen. Topan pia thei luai ve. Pasian thupha piak vang la khang bangzah sungah tagah om lo ci maw. A hiang a tagahte Pasian thupha pia lo cih hi tuan pah kei ka gen nopna. Tua hi ciangah tunin i hamphatnate telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hamphatna in ah mi bawlsiat nadinga Topa in hong hamphatsak hi lo a, mi neu et nadinga Topa in hamphatsak hi lo a, mite hehpih thei a, khual a, panpih a, huh nadinga Topa in thupha hong piak hi mawk hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ding hi. Halleluiah. Tua ding nang kei Topa in thupha hong pia ta hen. Khat veiveite pawlkhatte lawm khawng zongin, i tagah lel tak ci-in ah ngai lo mawk. A tagah khawng ngai zaw ding. Hehpih ding. It ding. Khoi ding. Pasian nasepna hi. Tulai nungakte bang Pasian na nasepna vua le maw, a hoih lo tata khawng tenpih lel ko. No, a hoih zongzong in hoih lo. Hoih lo cih ciang na nasep uh lian lo. A kingaisa khawng na om vua le kong khenna hi tuan lo, tuate na kingaisuak un la. A hiang gentehna in maw, pawlkhat bang pen a tagah in a huh ding om lo, a panpih ding om lo, a hilh ding zong om kei lo. Hehpih huai mahmah. Pawlkhat bang zawlta hi lai. It huai, hehpih huai mahmah. A hiang pawlkhat hehpih thei lo zaw in mudah in, nang zawlta, nang tagah ci a neu muh thei maw. Tunin maw, ei i thupha hong, Topan thupha hong piakna pen mite i ko nading le i nenniam nading hi lo a, Pasian khuavak tansak nading le mite thupha hih nadinga Topan ei thupha hong piak hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam ngiat dingin Topan thupha hong pia kim ta hen. I puan hoih silh khawng khoh tawh smart taka, kei bang hi ka puan a ka lei lam thei kei maw, tuni ka silh leh a thak hi leh innkuanpih nun a khau teng peh phelphel sak in, hoih kisa cetcat mahmah maw, ka ve limna ka et le kel le. Ahi hang hih kei puanak silh a hoihna hangin a kizem lo khat ka neu muhna le ka nuhnauna ahih leh Topa lungdam lo hi. Aina, ei kizem hoihna in a kizem hoih lote i muhdahna, i neu muhna ding hi lo a, kei banga a kizem theih nadingin lungduai tak le itna tak tawh ka hilh nadinga Topan thupha hong pia hi mawk ai ve. Khut beng ziahziah ding e. Halleluiah, halleluiah. Topa thupha pen zangkhial lo ding. I sianthona, kham theih guih theihte, muam tuamtuamte, pualam kizemnate, i sianthona hangin a siangtho lo mite pen nuhnau a kawkkawk le gensiatsiatna dinga Topan ei hong siangthosak hi lo a, itna le veina tak tawh khoi a ei a bat theih nadinga Topan ei hong siangthosak hi mawk ai ve. Tua telsiam ding pen kisam mah. Hih lai-ah a mai lamah tu, a nung lamah tu cih khawng, a lai-ah tu cih khawng pen i tutna hi lel. Ahi hang a nung lamah tute gina keite cih theih om tuan lo. Ginatna pen Topan thei lel ve aw. I vekin zah kituh leng kilai di veng. A mai maw. Hih pasal teng maw tuh in kihensak peuhmah leng a tung a tu om le la tawh la lem mel lo tak deh cianga kitup kul le, kisawn kinawm kul le. Tua hi cianga tuni-in ah Pasian hong piak thupha i hoihnate pen, i hamphatnate pen mite adingin a dongkholh hi lo a, a hehpih thei dinga Topa thupha hong piak hi mawk ahi ve. Kei bang Pasian hong piak thupha hangin a takah kituak lo ka hi ve. Tun ka nu dam lai-in kum 10, ka keu le kum 90 le kum 6 pha ta in ah, kum 90 birthday bawl dinga Pasian kiang thu ka ngetsak hi. Kum 80 le kum 6 hi na. No na ngai bilbel maw? I khuakte zong maw zong, i kam zong guih cia le i ngaihsut lohpi khong pai khia thei vaw. Hi mahmah. Tua in ah kum 90 birthday dia thu ka ngetsak hi. Tua ka gen nopna in Topa kong tagahsak lo hi, Topa tungah lungdam ing ci a lungdam a ko kai hi. Ahi hanga ka sanggamte nih in, ka sanggam numeite nih in tagah mahmah tenpih in ka ngaihsut kik ciang, aw hampha ing ei. A nuam ngaipa pen ka unu in tawh kiteng hi inah, aman a nuam ngaipa in a tangval a neu lai uh a nu si e maw. Tete ka ni neu unah, ya, Pa Sun No, tun Pa Sun No, ni maw, ni dang Sun No ci ziau zang. Pa Sun No pa neu a tenpih hi. A nu thei lo e, a nu neu. Tua pen ka sanggam ka ni neu tenpih e. Ko ka pa i ten zong khen vet lo. Tagah ahi cih zong khen tuan vet lo. Ei om lo kha na khenkhen le la thei khang in maw. Tun ka ngaihsut kik ciang, aw, hih banga ei hong it thei tagah om zong hampha hi cia ken ngaihsun kik e. Hamphatna khong i cih pen en thupha sangin nu tawh pa tawh i nungta khawmin sanggam nei in, tua kim lai pen sanggam nei het lo, nu mel thei lo, pa mel thei lo khat na huai theih leh bangzah a nang thupha bawl cih pen tun hong pulak nuam hi ta ing ei. Nungakte aw, tangvalte aw, papite aw, tunin na sem ding hiam? Tunin Pasian zia tawh, Pasian mi tawh it le hang maw, a it huai lo khat, mi khat zong om lo hi. A it huai lo khat zong om lo hi. Topan deidan lo hi. Tua ahih maninah tuninah hih tagahte khempeuh a huh dinginah tunin i khiatna sumpi pen nasiatakin tuninah na sem ding hi. Nasiatakin Topan khaici hong tuhsak hi. Na piak na hawmthawh leh piak thuah lai o, den mahmah ciangin tagah taktakte kikhak ding hi. Nunginah Sayed en dik a cih hinah mangilh kha kaih ciang en lo hi. Teen Jubilee i bawlin meigong tagah bangzah kihuh a, sum bangzah kipia a, dollar bangzah hi a cih pen i Teen Jubilee laibu sungah om teh ve. Tunin tuate na sem ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i piakkhiat pen tuninah ka khan sungah, i pawlpi sungah meigong tagah om nawn lohna dinginah ka piak hi, ka khiat hi, ci-a i khiat ngiat a i ap ngiat hi ta hi. Tua hi nga tuin sang ka lungsimah nasiataka om ahih maninah piakkhiat ma tua ngatkhia hi. Tuinah tua dinginah na mailamah sem dia. Tua pen nipi khat a i sep hi a, mailamah zong i sep ding hong om le zong telsiam mahmah inah, phun lo pau lo inah, nui hiuhiau takin amen. Halleluiah. Mawtaw tawh lak di veve zong maitai lo i lak sang maitai lak hoih tuak zaw maw. Aina i dawn di veve zong cih dan kha lo ia den. Maitai mel lo a kidawn sang maitai lel mai dia maw. I sunga nui kei zong na cih dan kha lo. Tua i cianga maw, a hiang hamphatna bel i maitai kei zong ina a dawn hi tai cianga thupha kingah veve. Amen. Tua i cianga piakkhiatna maw, khat veivei teh lungsimah kizawhna a om kei leh i cih pen a man ahi ve. Puklawh liang nading ahi leh cihna ahi ve Pasian thu ah. A hianga puklawh liang na lo ding ahi nak leh kizawh loh hang hong kiseh leh pia lel in, nang hampha ding hi teh. Tua hi cianga tuninah hih dinmunah eite pen nasiataka nungta ding hanga, i hamphatna thei ding hanga hong kidon cianginah a huh ziahziah zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tagah lohna thupha Jesu min tawh i dawn ngiat hi. Jesu min tawh i kipsak hi. I pawlpi sungah tua kipat tagah cih limlim om nawn kei ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Topan sem thei. Kei bel Topa ka muanna uang ei tam thei keng. A hiang Topan hong uangsak hi. Sawmah khat khong teng khat pia zo ding hi mawk ei. Kei kei le zong ken phamawh sa lo. A hianga ka thungetsak en thei lo. Tua hi ciah pawlpi sungah pawlkhat te om thei lo cih bang hi ding hi sih chawng ci. Om thei lua Topa. Khang khat a kum 60 sung a inn sungah sihna a om lo khong om hi. Kum 60 vilvel maw. Ko khua zong om hi. Tua inn sungah kum 60 sung sihna om lo ci mawk hi. Pasian in sem thei mawk hi. A lamdang mahmah hi Pasian sem theih pen. En i up loh pen a lamdang hi zaw a ve Topa adingin ah. Tua hi ciang tuni um lel ding. Amen. Nang a tagah ding hi lopi, tute zong tagah lo ding. Amen. Halleluiah ci a Jesu min tawh gen. Mihing kimuansakna hi lo. Topa sep dia ngaihsun peuh leng maw, vanzang peuhmah hi. Tua hi ciangin ah tuni eite pen tagah meigongte a it ngiat ding, a hehpih ding, huai a kul le zuau huai ding, huh a kul le huh ding, tha pia ding, sum le pai kisap le zong huh ding, nek le dawn kisap le zong huh ding, tenpih a kisap le zong tenpih ngiat ding. Halleluiah. No pawl. Hi lam a om ve aw. En neu lo ding. Amen. Nungakte mission sepna ding hak baih penpen ei, tu lai mission sep pen gen ngaungau khawng min sang thei lo in maw. No sem leu cin zo peuhmah ei. Tua hi ciah tua dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungsim thatang sum le pai neihsa a sem ngiat dingin ah tuni i pawlpi in ah tua i hih nak leh Topa thaman hong pia ding hi. Lai Siangtho sungah na lamdang a bawl nadingah Topa Jesu ah Elisa, Elijah te hun a kipat Topa Jesu dongah ahi pen meigongte hi, meigong tagahte hi. Lazarus a sihna pan thokik hi ven maw, han pan. Aina a kiangate thosakna, thosak lo. Lazarus te pen maw a nu le pa om lo a tagah hi. A hiang Pasian it mahmah maw, Pasian it mahmah, Jesu a it mahmah. Tua hi ciah tua dingin nakpi takin ah i pawlpi in ah i mit vaksakin piakkhiatna lam, pawlpi cih khawng maw a piakkhiatkhiate a hing hi. I piakkhiat leh khangluite in bang ci a, samtui phulphul ci a. Tua a khat a dawn a bul lam bel ci dan in maw, hoih kei in ah. Na piakkhiat leh samtui phulphul dan. Tunin i piakkhiat teh cil velval le maw, na lakkhiat teh, na lakkhiat leh hih lai a dim ding om to thei lo. Hih lai-a lakhia lecin Topan zah guang zel le ve. Hih lai-a Pasian a ding hiah na hekkhiatsak leh a zah za khat zah kikoih ahi ve. Tua hi ciah tunin pawlpi pen nasia taka piakhia ding Topan thupha pia ta hen. A tawpna tagahte masuan ding conclusion. Hih pen a mi khempeuh a ding hi na. Jeremiah sungah bang gen hiam cih leh, Jeremiah pen kapkap ahi ve. Thu um lo mu le zong kap kei, thu um le Topa kikhelsak ve ci. A gen dep le zong puakpih lian. Topa a puakpih lian tel hi mawk ahi cia. Tagah mu le zong na a sakpih lua. Meigong mu le zong na a sakpih lua. Israel mite saltang hong na a sakpih lua. Tua hi ciangah, tua tak ciang Topa hopihna za in Jeremiah aw, Jeremiah aw, tagah le meigongte ka kiang hong pai. Kei hong kemsak lel un, hong muang un. Tuninah tagah hih mana thupha a kingah hi lo ahi ve. Meigong hih mana thupha a kingah hi tuan lo ahi ve. A iang tu laitagah le Israel hun a tagah meigongte bang hanga Topan thupha pia hiam cihleh ama kiang a zuante ve. Ama kiang a paipihte bek ahi ve. Halleluiah. Paipih le sin tagah lote sanga kuitung zaw mawk ahi ve. A tagah enhuai loin a thupha i ette enhuai ve. Sia Buai, Sia Ral Buai, a theiteng khut beng sin vale. A beng lo teng ding sin vale kici dih lai kei ven. Thei lo maw no, a beng lo teng. A bang ci. Sia Buai pen i tua bel na cim kha vale ka cihna hi na. Sorry ei, maisak lo. Sia Buai thei lo om lo ve, UPC. Leitung ei Kawlgam bup UPC in i pupi hi na. Tagah ahi ve. Ka pa ka thei kiukiu kei, a man lam kei ci. A gen ci amah a khitui luang ahi ve. A hiang a nu in bang pattah. Biakinn pai pattah ei. Amen. Amen. Tunin tagah bek hi lo i vekin biakinn pai i tate pattah ta ding hiang. Sep theihna lian pen hi ei. i thu hong man lai-in ah, a neu lai-in ah pattah ding. Ahi zong tagah nipi ahih manin nute in ah hong koih hen, kei hong muang ta peuh hen a cih pen Elijah zong maw, a nu in ah siampi Eli kiangah koih hi. A neu lai, nawi a tep nawn loh leh a piak ngiat ahi ve, a ak ngiat ahi ve. Aman kem leh tua zah a minthang het lo ding, Eli in kem maw. A kep ciangah Eli khut sung pan khangkhia in, Topa in zan khat hopih in, a dang in ah Eli in, Eli ho bek zan kim khawngah Eli in a ut hup a sam cihna ahi ve. Siampi thu mang mahmah ahi ve. Sam in ah zan bang a let ciangah Topa in Elijah ci a sap leh, pa mah zong tho pah lian, ka pu in a sam ei, tui duai ta maw maw. Amah a zi zan khawng a papi ten tui, Eli in, siampi Eli in tui khawng duh thei dan hi ve. Pai phei, ka to Eli hong sam na hiam a cih leh hong sam keng lum o ci. Thum vei tak ciang a paina ciangah Eli in, aw, Pasian hopih ta hi ding hi. Hong kihopih a leh, hiah om ing Topa, ci in ci a kigen liang hi. Tua pen a tagah zong hi tuan lo. Ahi hang a, a ta, i tate pen biakinn ah, biakpiakna a paipih den, Sia Ral Buai bang pen bang gen hiam cih leh Mizo la a, bang ai ta, Mizo la lenkhop la i cih maw. Lenkhop i cih pen Mizo pau i a le thei keng. Lenkhop la a cih pen ka tangval ma-in ah dawng 200 ka loh ngah ci maw. Pasian thupha piak mah ding mawk hi. Ei bel i samkang kei ta in dawng 200 gen sa dah. Dawng 200 laka 210 dawh khawng kilot ngah thei lai maw. Ai tu lai bel i hamphatna phung suk om in maw, lot ngah zong kul lo a i hin tua bel kihampha. Tua lai phung la om lo, laibu la haksa, dawng 200 ka lot ngah ci. Ka cih nop a tua zah a kipia e. Tua zah a Pasian a ding kipia ai ve. A unau a nu in tua bang a pattah ai ve. Ei leh hih kisam mahmah ei. Meigong tagah tak ciangin a Pasian nuak, kikhop nuak. Ei mite bang pen ngeina thupisak lua hangin a, siatna khat om leh, natna khat om leh, kikhawm lai khawng kidelh khe ngeingai pai he thut in, a inn a tung masa khawng kidelh in, kul peuhmah lo. Khualam a misi khawng zan kim a, na tua si lo maw, phung ho kei kul lopi. A zingsang a thawh ding ciang ho lel ve. Nang ho masak a ciang nang letsong ngah ding maw cih lei tuan lo. A hilh masa khawng kituh kei. Kul peuhmah lo, kei bang tun zan a ken ka phung a ring, a ring thon a awp kei ve. Tua kei leh lem lo. I dah ni-in ah mi khempeuh hi ta e. I dah ni-in Pasian i nuak leh thupha tawh kigamla hi ven e. Tua hi ciangah mi khempeuh ci ni, tagah meigong ni ahih manin tagahte ci. Tua bang a tuak kha khempeuhte in ah Pasian nuak lo a Pasian kiangah paipih ding hiam? Tua in na masuan hoih pen hi. Tua in masuan limci hong pia hi. Tua in thupha lian pen ahi ve. Siatna tuakin kikhop loh, kha khat kikhawm lo dinga khentat cih khawm e. Tua pen Pasian na lungdam lo hi. Aina, siatna i tuak le koici ding ahi ta? Pasian kiangah pai ding, Pasian zuan ding, Pasian bel ding. Dahna i tuak le biakinn delh ding. Lai Siangtho a thupha a cihte in ah Pasian a belte hi. Tagah man hi lo, kamsiat man hi lo, kamphat man zong hi lo, meigon man zong hi lo, meigon loh man zong hi tuan nawn lo. Lungdamna a tuak ni-in ah Pasian a belte, dahna a tuak ni-in Pasian kiang a zuante, Topa'n thupha a pia hi lel hi. Telsiam ngiat dingin Topa'n i pawlpi thupha hong pia ta hen. Telsiam ngiat dingin tunin eite mahmah sungah Topa'n na hong sem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen i lungdam ni lamlam in ah i dah ciangah nuaksan thei hi. Lungdam ta leng, dah ta leng pen Pasian kiang a zuan dinga Topa'n hong teelte i ve. Tua in ah masuan hong zosak bek ahi ve. Meigong tagah kaihte Topa'n hehpihna ci ei. Pau zong kul kei, nget zong kul kei ei, Topa'n na khempeuh thei ei, i cih khak le hi dek lo. Topa'n thei. Ahi hang a zuante bek Topan thupha pia. A theih khempeuh thupha pia lo hi. A theih ciang leitung khempeuh thei, leinuai khempeuh thei, tui sung zong thei, tui tung zong thei, van zong a thuap thumna thei lai. Tua Sente mi pumpian lot khawng America ten buaipih mahmah maw. Topan tua ni lawn ni ciah Topan thei lua e. Buaitak lo ahi lam zong thei lua e maw. Mihaute cawng i ena nidang Tuimang a zong calianpi khat leng in hong khian puan hon khat le lai inn building lianpi lim hon khat om e. Khuapihte kidelh ngeingai in a delh ua le lai bekbek hong pua e maw. Kei pai lo sa. Ken thei. Tua Pa Khup nang pai hial le tun. Bang e. A lol mahmah pawl hi lai mah. Mai ngau ka ciang gen vet ning aw. Tua hi na, tuni na eite masuan in takah hiai hi kei zongin ah na khempeuh ah Topa mai zong ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kikhop hanciam ding. Topa mai zon a hoih penpen kikhop hanciamna hi. Thunget paipihna hi. Tun ei bang pen Topan thupha hong pian sani thunget bang pen 80 tung siah hi. Hong pai uh, hong pai nai lote kisik lo ding hi uh ci. Na pai den zo kei zong na pai zel ding. Kisin zel ding e. Nasemte bel gen thei khang maw, hih lai bel nasem tam in. Tua hi ciang nop cih taka nuam. Hun khat ciang kikhop a zong zang ding hi ta hi ve, tentan a zong kizang ding hi. Tua sani ni maw, thu nai lang, nai khat thu ngen ding ciang kikhop nai khat. 12 a kiman veve. Tua hi ciang a tunin a tawpna ah conclusion ah bangbang i tuak zongin, tagah i hi a i hi kei zongin, meigong i hi a i hi kei zongin ah, bang hun bang hun ah Lai Siangtho ah, Timothy ah Topa Jesu in, elo, sawltak Paul in, ka it ka tapa Timothy aw, bang hun bang hun ah nang na hih leh Pasian tawh na kizom in ci mawk ahi ve. Nop ni nangawn in ah Topa tawh kizom ding hi hang. Lungdam ni nangawn in Topa tawh kizom ding hi hang. A dangte pen nusia ding hi hang. Lumuh zivaite khawng zong kikhawm laitaka tai liang kei a ngaihsun nawn lo ding hi hang, ngeinate. Amen. A hun om lel hi. Topan seh hi. I zat siam ding bek thupi hi. Tua hi ciangin tuni-in ah hih na teng tawh hong hanthawn ka hi a, i genkhialh lam le Topa le noten maisak unla, ahi zong a hoih a vekin Topan thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto in ding a, Sunday School